vamos a presentar los puntos de auscultación cardíaca. Para esto vamos a presentarnos con nuestro paciente. Buenas tardes, me llamo Denis Ríos. Buenas tardes. Le vamos a hacer la auscultación cardíaca, ¿está de acuerdo? Le voy a pedir por favor si se puede quitar la polera. ¿Todo? Sí, por favor. Ya. En esta parte tenemos que encontrar lo que sería el ángulo de Lois para poder identificar el segundo espacio intercostal. Identificamos el maniobro external y bajamos. En esta parte es el ángulo de Lois en el segundo espacio intercostal. Y en estos dos puntos vamos a auscultar lo que sería el punto aórtico, pulmonar. Vamos bajando hasta el cuarto espacio intercostal, que es el tricuspidio. Y a la línea media clavicular hacemos lo que sería el mitral. También tenemos un punto accesorio de ER que está en el tercer espacio intercostal.